Hülya Şahin ismim. Ronya Yayınları'nın Türkçe kitaplarının editörlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda yazarım ben de. Bu fuar ilk defa, yani Kürt Yayın Evleri'nin fuarına ilk defa katıldım ben kendim. Yayın evimiz katılıyordu zaten daha önceki fuarlara da. Fuarın birincisi yani Kürt Yayın Evleri'nin katılması olumlu, fakat tarih yanlış seçilmiş bence. Yani daha serin bir hava tercih edilebilirdi. Ayrıca meydanda olması da bizim için sıkıntı. Hem gelen giden yok. Güneş kitaplarımızı mahvetti. Dün de bir yağmur yağdı gece. Bir sürü arkadaşımızın, yayın evimizin yani yüzlerce kitap ıslandı ve ziyan oldu. Bunları söyleyebilirim fuar için. Genel olarak iyi aslında. Hani yani ilk olması iyi, evet. Yalnızca meydanda olmaması gerekiyordu. Kapalı bir alan tercih edilebilirdi. Belediye bunu belki değerlendirebilir daha sonraki fuarlar için. Sonraki fuar için, yani buna benzer öneriniz, yani mevsim olarak söylediniz de, onun dışında başka eksikler, en azından belediyeler ve bunu organize eden kurumlar, en azından ona da ilk defa yaptı. Tabii ki insan bir ilk iş yaptığında mutlaka eksikler de çıkar. Bir sonrakilerde bu eksikler de giderilir. Buna ilişkin neler söylersiniz? Tabii ki reklam daha iyi yapılabilir. Yani reklam eksik. Ben birçok sosyal medya platformunu kullanıyorum aktif olarak. Fakat çok hiç denk gelmedim mesela reklamlara. İkincisi, okullar haberdar edilebilirdi. Sonuçta Kürt dilini destekleme anlamında, Kürtçeyi destekleme anlamında da öğrenciler, çocuklar bir şekilde haberdar edilebilir ve toplu olarak gelip fuarı gezebilirlerdi. Kitap almaları şart değildi. En azından bu ortamı görebilirlerdi. Kendi dillerine sahip çıkmaları anlamında ya da sahip çıkıldığını görülmesi anlamında. Bunlar yapılabilir. Bir dahaki fuarda kapalı bir alan, mevsim önemli değil. Kapalı bir alan olduğunda mevsim çok önemli değil, ama tabii yaz olması şöyle dezavantaj. Öğrenciler gidiyor. Yani üniversite öğrencilerinin tam vize zamanı ve tatil dönemi. Sıcak olduğu için gelemiyorlar. Bir de bayram arefesi olduğu için bu da yanlış bir tercih. Bayramın öncesi olması. Bunları yapabilir, yani bunlar olabilir. Gelen yayın yani yayın evleri için de daha iyi şartlarda ağırlanabilirdi. Bu da bir eksi benim bence. Onu da söylemek isterim. Bunları söyleyebilirim. Daha gelecekteki için. Hocam siz nerede geldiniz? Ben Eskişehir'den geliyorum. Normalde yayın evimiz Van'da. Yayın evimizin sahibi katılamadı. Başka bir işi vardı. Ben onun yerine onu temsilen geldim. Eskişehir'den geldim. Yok, Diyarbakır'a ilk defa gelmiyorum. Eşim Diyarbakırlı benim. Aynı zamanda sürekli Diyarbakır'a geliyorum. TÜYAP fuarına da gelmiştim. Katılmıştım. Rica ederim. Sağ olun, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ve çند روزه که لقاء دریچیه فستیوالا پرتغال چه بو و که هنجی ما موزیک چی تبلیغ بون ایروج برنامه واه بو در حق و خبات و هم خدان ناس کردن و خبات چاند بی. از مسعود گوهر پروردگار و خباتکار اکادمیا ما موزیکیمه. Yani hemşire keyif hoşun ve veşanın maydına beşangaha Portugalya Portugal Kurdi tıkabataki qadaki ustada cihri kirin ve veşanın mayji hemşire be se Portugal derbari qada müzikê da jehela veşanın mayhatiye çap kirin ve derece cihri kirin. Yani usa ve kem dest bevikin metxwast علاقه زیادتر جبو همو گشتر بیش جبو پیشانگه ها پرتوکین کردی هات با نشاندن بس دوی هلی ده هنه کی جواب بیشم کیماسی هیا صدمن وی هنه وسا از رامین ربی پروردگار و خبرکار ما موزیسین yani وەک پێنگاوە یەکەم شخۆ گەرەگە و پێنگاو هاتبووە بێتن ژیەکی دەست پێ بکە ئەمە مەخابن خوێندەوانن پرتوکین کوردی کێمن لۆمە حەوجێ بە حەساسیەتێکی زیادەتر بە حەساسیەتێکی بە باڵداری بێتر بە باڵداری وان خەبات هاوارێکردن ji bo ku شخۆ وەک ڕێژە خوێندەوانên
وی زمانه زمان دن کمتره لما مروف بره و ربازن جدا دکاره هنیک خباتها بکه جبکو افقات هنیکی تجتر به هنیکی مروف گل زیاده تر ببینه بر استاندارد تجتر به لیدی سانجی گاوا یکم وکی وگو هیویدی کم جبو سالندن جبو گاویندن روش باشتر بیج یا ای سال. پیشنهادی و یعنی مثلا آمد ارگانی چه بو خبات یا یمین نالی رو آمده جبونا خبات این بازار دی نافچه ایندی این کردستان بین چکیره بین چکیره پیشنهادی و گلو یعنی کیماسی تو جوانان زمان یعنی جبونا کیماسی زیاده نبین ام علای چند کردی زمان کردی موسیقی کردی گل چوان خباتک چوان بتکرین آنج بزم رکلامک چوان بتکرین یعنی جبونا برنامه مینوان هون به درخت داد کانچ بز. شغل گورمن پرزگرکا یکمین شواز راگهاندنه ده. gerek bir raganlık ki pır berbelaftır, güçlütür. Haya geleceği çi ve kulüver ve Portuken Kurdili Berdestana ve Şahane Kurdili hatine bahavu derfete ki ne biçuk eviya yani dikarı bir keyif hoşyek jibo gele. Roşa zamanı şu geç prizgreku aslan gen evi em dizanın loma havcıya demek ku prizgrekaya xabat zede tercih havcıya. دبیم براگهانی کی باشترش بو بازار اندن برکلامن برفرتر به مدیان وکیوا بهتر بخبتن بکن روجف بری کوچی بی به دمیک به مهابر کی بری کوچی بی به روجف و ایجاب بویرن کل پشانگه داد قومی و بویرن هنری به پانل و سمینار و کنسر و آوان هنری چاندی بلا حیا گلجه چه بکو جبکو خودیه وان پرتوکا هری داوی گله نه وشاخانه نه نویسکارش خباتی وای ما موزیک جهنه بهره خوینات کاری چی بجه یعنی ما حول ده وقت ما موزیک چوب کماسی کیو صحیح هر عالیه موزیکا کردی ده وقت قید وقت پرفورمانس هنه لوک نویس سر موزیکا کردی پرتو کمن ماتریال کمن امجی وک وشان مایل بن بان ما موزیک محول ده کو ایدی هدی رپرتوار کی می برفرا کو جدیرو کی و جمرا مایا اما بینن سر کاغذا بینن سر پرتوکا بکوی ادی باوی کی اکادمیک بکوی بردست خوندکارن موزیک جنا موزیک حزا هم جهلا پروردهی ما دو پرتوک درست تبو بریا پرتوکا میاداوی پرتوکا متودا کمانه و متودا ضرب کردی ایسالجی ما متودا من رپرتوار استراتژیه چاپ کرد و چند پرتوکی مجی دست چاپ دانه جبو کو پرتوخانه موزیکا کردی دولمنتر بکنم جبو یا حول دتن يعني وكي ما مصر راميج قلتي شخوا زمان كردي هم دهلا هم بيجن وك بوليتيكا كي جواك روشا كرد بخوش تيدا أصلكي الجوري حمو زمان كو خدي ستاتو أو مخابن هلا كده نيدن دا أصلكي أو داية بار بشافتني ويجا ويدري خما حمو وشانگرين ويدري كدو سالانه كده ددن أو كو خدمت له جبو زمان كردي بكن بحر هلا بهلا أدبي بهلا سوسيولوجيك بهلا ديروكي به هم جوك وشان ماي کسی کو پرتوک سر درباره موزیکا کردی دا نویسنده البته نلی یکم جاره بلکه باکور تایبتی هم بیشن خور سر کار موزیکا کردی وشانه تنی پرتوکین چافکانی کردی حول ده چاپ بکه و به خدمت موزیکا کردی ده هم به شانازیا ویدن به کیف خوشیا وی دیشین يعني ما بس طامع أوجبو نفشل دومته چافکانیا موزیکا کردیش بنگها موزیکا کردیا قدیم بکرن و بس سر خال زانستا موزیک یا گردونی بکارن ادی چافکانیه کو شمبر یعنی تشته کو چافکانیه کو تو دست خدا بگیری آنم بجن سر
پلتفرمên دیجیتال de heman demê de bikarî xwe bigihîjînî nivîskî bi gorî zanista muzîkê xwe bigihîjînî çavkaniyên muzîkê derbarê muzîka Kurdî xemame ev e. Pirtûka me ya herî dewekî mamostê ji gotin repertuara stranbêjiyê ev elbet ev carekî de em bêjin bingeha xwe ji ew digire hûn zanin berê konservatwara ew ê hebû ya Aran Tigranê bingehekî vê pirtûkê heye wek repertistranê ku di nava wê de cih dikirin elbet piştî ku Akademiya Ma Muzîkê hat avakirin ev xebat berdewam kir vê carê wek weşanên ma muzîkê stran ser hatin zêde kirin vê car du beş e em bêjin beşek xwerî stranên zarokan yên taybetî hem ji hêla melodiyê velkorî hesasiyeta zarokan hem di hêla pedagojîk ve yani naverok ku peyv û fikrên tê de hêla serva hesasiyeta ev stran hatine bestekirin nivîsandin beşek jî ji stranên gelerî yên Kurdî pêk tê divê derê de jî me baldarî ser dîsa pedagojiya zarokan ser wê wê hişyariyê ev stran hatine bijartin yani her stranekî gelerî me rasterast nexistiye di nava Pirtûkê de li gorî taybetmendiya ku rêbaza dersdayîna zarokan stranên gelerî me bijartine di nava Pirtûkê de jî cih dikirin û xema me wek ku helbet ev Pirtûkên ku ji hêla weşanên ma muzîkê ve ji bo xizmeta muzîkê tê çapkirin bikeve devê zarokan û nifşên nû wê gavê em dikarin behsê serkeftinekê an behsê xizmeta zimanê Kurdî bikin ji ber ku mebesta me ne tenê xizmeta wek navanên nûkê de bin muzîk di heman demê de bi her şê wê jiyana Kurdî ve xizmeta zimanê Kurdî jiyana Kurdî teşeyê û sosyolojiya Kurdî ji me re xeme ku em bi rêya muzîkê bikarin xwe bigihîjînin zarokan û da ku nifşên nû jî bikarin ser bingehekî rasteqîna muzîka Kurdî bikarin bibin muzîkşen û bibin muzîkjenên pêşa rojê bibin stranbêjên pêşa rojê. Wisa gotinê wê dawiye? Gotina me ya dawiye ew e li ser gotina Mamoste Ramîn ez ê bikim ji bo ji demên ji niha pêve êdî çi sazî û dezgehên di bajêr da bin yên Kurdî çi em bêjin çapemenî û sazî û dezgehên ragihandinê bin hinek dî divê hêlê de em bêjin rojan berya ku pêşangeh nehê danin agahdariya vê bikin ji ber ku kêmasiya vê em rastî vê jî hatin ser medyayên civakî an em bêjin skakên bajêrî de agahdariya vê pir kêm hat kirin û encama wê jî wekî hem sistemkariyekê hem rexneyekê me ew kir em di wê hêviyê de ne ev xem û zehmetiya hemû weşanên Kurdî û ji xwe re wek armancek ewekî pîroz xistine pêşa xwe bigihîjin encamekî wisa ku em bikarin bi serfirazî û serbilindî bêjin me karî xizmeta zimanê Kurdî muzîka Kurdî bi her awayî civaka Kurdî milletê Kurdî bikin û xebatên me yên weşanê û yên çapkirinê jî ew ê her berdewam bin û mala we ava. Malava java kedawa saxbe xebatê we re jî û gotina we dawiye we got wele kilama got dawiye jî negot. Kilama dawiye jî bila Mamoste ra gotina Mamoste gotineke dawî hebe Gotina dawiye jî Ya spas dikim ji we re tenê dîsa agadarî bêjim kampanya me ya milyonek Pirtûk milyonek zarokê jî dewam dike arman cawiya ve ku bigêj li her malekî Kurd ew Pirtûk ji bo zaroka li berdest be ku bikaribe belavê û xizmetê bike ji muzîk û çanda Kurdî re. Heta niha behsa ew dikî milyonek Pirtûk milyonekî Kurd heta niha encama wê dikarin çawan Yani xwedî derketinekî baş e ji hêla gelê we gerê dîsan jiviya jî baştir bê ji bo ku wek bila Pirtûkekî bêwî şeklê û Pirtûkên bêwî rengî di pirtûkxaneya gelê me de hebe wê sûdewer bê wê faydeyekî baş bide bi taybet ji bo nifşên ku anha wê nifşa me pêşerojê bin wê ji niha ve
گریداییک به چند خو و موزیک خورد چیک. Gerek spas, serkeftin şer. Osa spas. Çend roja ke festivala Portukan çe bu laqada dericiye der haqqi ve xabat ve ki şaradar hunjil nava ve xabat eden karınç beş. Eseri de karım via bejim. Brasteji ev xabata pazde gulan bu. Yen ve pazde gulan da dest pekatan ki bu yer çebun talok abet. Ve hatta yeke hazirane vekribe. Brastik xabata ki gelek piroza, çima piroza belako ve şangerin kurt tevahid naxuda yekiti ava kirne. Neziki 35 hab az ne bavar yani bavarım 35 habın. Dibe belki az şaşmamcı ama cimara gotin 35 hab sazi hatına ba hevdu yekiti ki ava kirne. Vak yek kurt. Eftişteki piroza maden kutiştek ava piroz ava kirbin sed be havca emjili yekodi derkeben. Hem jiboy zamanı bajarı me زمان هبونا ما گوتو ما دما هل بجات نجی ما سوز دابو گله خو ما گوتو ما جبوی زمان خو کی پی و کی هانی با هفدو امجی هر تن باوام او خبات ایوان نه پیروز امزداتر پیروزتر بکن براستی او شش روز بالتواهی لوی دراب مینن نه yani اوی وید جبوی 15 تباخی لوی دراب قطب به از باور حتی همو ساله دا خبات این زمان کردی evet به چالاکی نووا خو نوجم بکه و هر تم دناف گل دابه و گل به زمان خو خدیله در هست که تنکی آوا به و خباتی وان زیاده ببین یه اون گلک نوسکار و روشنبیر کد دام به در او کد کی پیروزه ماجی خواست ام لباوی کدا وان بن وکشاره داریه ام کدا وان جی خدی در کبن زمان خو جی خدی در کبن او بانگا خو گل خو بکن ورن تول زمان خو روشنبیر خو نوسکار کل سر کردی بیون نویساندنه لوانجی خودی درکبن براستی جبوی ما کاری که پیروزه ام جهمو گلی خورا جارک دوباره گازید کن حتی یکی می و دلا وکری به هونجی ورن نویسکاری خو ناس بکن پرتوکین کردی ناس بکن زمان خو ناس بکن او چه کدو امگه کی کور لوی دلا حتیم حوله و پیشنگه هدا برا ببینن لی خودی درکبن آرمان جامه براستیجی اما کرتاسی از کارم بیا بجم وقتم پرسکی هب از کارم برد گوتنا داویجی جارکنی از بانگی کی لگل بکم تیسا راستی ما دروش دنجی و درا وکریه هیویا ما هیا جگل ما کوورن لزمان خو خودی درکبن نوسکار کرد خودی درکبن روشنبیر کرد خودی درکبن لوی یین وشنگهین کرد خودی درکبن ناف خدای یکیتی آوا کرنه اف یکیتی جبوی ما زمان ما جیانه ما کارک پیروزه ام به havralı خودی درکبن. Spas. 15 Aralık 2017'de başladık yayın hayatımıza. O günden bugüne binlerce röportaj, canlı yayın ve özel dosya çalışmasıyla emeğin, direnişin, hakikatin sesi olduk. Özgündem sadece haber değil, hafızadır. Mücadeledir, emektir. Özel dosya çalışmalarımızla yaşananları kayıt altına aldık. 2016 yılında kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen 44 akademisyen, memur ve işçinin tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'den KYK manzaraları, 40 kadın ve 4 ortak felsefi soruyla kadınların çağını anlattığımız Kadınların Yüzyılı ve Covid-19 sürecinde 53 kişinin deneyimlerini içeren Koronavirüsün Düşündürdükleri adlı 3 ayrı kitapla sesleri görünür, sözleri kalıcı kıldık. Röportajlarımız, canlı yayınlarımız ve özel dosyalarımız hız kesmeden devam ediyor. Her hafta farklı konu ve konuklarla emeğe ve hakikate ses olmaya devam ediyoruz. İlkemiz açık ve nettir. Emek, pozitif dil ve ilkeli yayıncılık. Köşe yazılarımızda, röportajlarımızda ve canlı yayınlarımızda bu esaslı duruşu taşıyan insanlara yer veriyoruz. Taraf değil, objektifiz, asparagas değil, kaynaklı habercilik yapıyoruz. Cinsiyetçi değil, toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir haber dili kullanıyoruz. Negatif, ötekileştirici bir dil değil, onarıcı, yapıcı ve pozitif bir dil önceliğimiz. Her cumartesi kadınlara özel bir köşemiz var. Kadınların kaleminden her cumartesi bir mektup. Kadınlar bu köşede diledikleri her konuda duygu ve düşüncelerini özgürce paylaşıyor. Özgündem sadece bir yayın değil, bir dayanışmadır. Sizleri de web sitemizi takip etmeye, sosyal medya hesaplarımızı paylaşmaya ve YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.
Aylık sadece 10 TL'lik gönüllü bir destekle YouTube kanalımızın katıl butonuna tıklayarak emeğin büyümesine katkı sunabilirsiniz. Bugüne kadar bize emek veren, sesimize ses katan herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk hep birlikte daha güçlü. Özgündem, objektif, ilkeli ve pozitif haberin adresi.